Alo, kwv tij, nyob zoo os na, kuv yog hais ib co lus pub rau nej lawm. Kuv yog uas Thaj Thaum Kws Tshuaj Ntsuab nyob rau uas kheem Xeev Khuam teb chaws Nplog Los Tsuas. Kuv tso tso duab uas Fev, mas nej tsis tau pom kuv yog, ces hnub no kuv tso kiag uas kuv lub cev no pub rau nej pom. Kuv tus zoo li no xwb tab sis mas kuv khwv ua neeg zoo kawg thiab. Kuv yuav tham ib co lus uas nej sawv daws mloog na. Me tub ntxhais, tus tsis nyiam mloog mas yog nws tsis paub dab tsi xwb. Tus nyiam mloog mas yog tus paub mas yuav tsum nyiam mloog na. Peb Hmoob yog peb Hmoob mas yeej tsis muaj nom muaj tswv tab sis peb Hmoob tus ruam kuj ruam kawg, tus paub kuj paub kawg thiab na. Kuv yog Kws Tshuaj, kuv yog txiv muam phas. Kuv ua tau peb tug txiv muam phas los lawm. Ua txiv muam phas tus ib yog txiv muam phas plaub hav zoov, nrhiav noj nrhiav haus ua nqaij. Ua tus ob kuv yog txiv muam phas ua luam, ua luam dab tsi los ua txhua. Tus peb no xyoo 2003, kuv tuaj pib ua Kws Tshuaj, ua muam phas Kws Tshuaj kho mob. Mas kuv tawm tau peb tug muam phas no lawm. Ua ib tug Kws Tshuaj mas yuav tsum tawm tsawg kawg mas twb yog ob tug mus rau peb tug muam phas thiaj ua tau ib tug Kws Tshuaj. Tsis yog nyob nyob hais tias lam txawj, txawj tiag tiag txawj. Li ntawd qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd. Kuv yog txiv muam phas qhia rau nej paub. Zoo li no xwb ntag tab sis mas ua tawm los lawm, es tham me me no pub rau nej sawv daws paub xwb. Kuv yuav mus tham cov txuj uas nim no qhia rau nej na, cov txuj ci uas nim no tseem tseem ceeb, qhia pub rau nej paub li ntawd. Ntawm no na, kuv yuav qhia rau peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws mus rau me hlob me yau sawv daws ib yam hais tias cov uas nim no txaij txaij no na, cov txaij txaij no mas yog tseem ceeb heev na. Qhia rau kwv tij sawv daws paub os, lub no mas yog lub tsuam txwv xyoo na, 12 xyoo puag ncig. Nws ua xyoo zoo nyob hauv no, xyoo phem nyob hauv no. Nws hais tias mob ntxeev nyeej los nyob hauv no, mob plig ciav xeeb los nyob hauv no, ntawv tag los nyob hauv no, yus xyoo nab nras yog xyoo twg nyob hauv no tag nrho, qhia rau kwv tij sawv daws paub na. Mas cov no mas tsuam txwv no na, lus Hmoob tias tsuam txwv no, lus Nplog mas lawv ua la xim no. Ces qhia rau nej sawv daws paub li ntawd es kom nej sawv daws paub na, mas nws lub hauv paus, hauv paus mas yog xyoo no, xyoo ib, xyoo ob, xyoo peb, xyoo plaub, xyoo tsib, xyoo rau, xyoo xya, xyoo yim, xyoo cuaj, xyoo 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16 no mus. Qhov kab nrab nrab no xwb os. Hauv no yog hauv yus kwv tij hauv vaj tse, hoob nraum no yog sab nraum nom tswv, nom tswv tug. Ho sab no yog hauv yus vaj tse tsoom kwv tij tug. Ho yus tus kheej ces yog kab nrab nrab no. Lawv hais tias mob ntxeev nyeej 15 xyoo ntxeev nyeej na, ntxeev nyeej ces lub no. Poob xyoo caiv los yog xyoo no, mob plig ciav xeeb los yog lub no, mob txom qis los yog lub no, txom qis thib neeb, txom qis thib xoom. Nab das thib neeb no mas yog tas xyoo, nab das thib xoom no nws yog rau lub hlis xwb, xya hli hli txoj kev tawm xoom mas lawm na. Qhia rau nej paub li no cov tub os, cov kwv tij sawv daws na, ceev faj kawm kom txawj cov no thiaj yog txawj na, yus thiaj paub laj vas yus tus kheej. Yus xav ua luam los thiaj txawj, thiaj txawj ua luam, ua luam los thiaj tau na. Ho cov tom no, cov tom no ces nws tias lub nyas tam hab, lub no yog nyas tam hab saib mob. Lub no yog lub las xim tsib hnub, ib hnub tsib lub nyas, nws yog tsib hnub puag ncig, tsib hnub xiab tsib xiab rau, Yog tias xiab ib, xiab ob, xiab peb, xiab plaub, xiab tsib, xiab rau, xiab xya, xiab yim, xiab cuaj, xiab kaum, 11 no mus na. Lub hli no nws xiab txog pes tsawg ces tsawg ncig, ces txog lub hnub twg ces xoov hnub ntawd. Qhia rau nej li ntawd na cov tub na. Nej kawm nej thiaj txawj, kuv kawm laus no kuv thiaj txawj na, mas kuj tsis nyuaj. Nim no kuv txawj lawm, nws kuv txawj lawm es nej txawj nyaib nyaib os, nej txawj tsis nyuaj na. Thaum kuv mam xeem kawm tsoo hav zoov mas ub kawm ntev kawg kuv thiaj txawj lawm cov me nyuam lawm. Nim no nej cia li kawm kiag txais cua lawm xwb mas txawj sai kawg. Es li ntawd, hnub no kuv qhia rau nej li ntawd, kuv yog txiv Kws Tshuaj nyob rau kheem Xeev Khuam no. Nej tus twg muaj kev nyuaj siab los tuaj, tuaj uas kho txoj kev nyuaj siab, txoj hmoo na, txoj hmoo nyob no tag nrho na. Ces tham qhia rau nej, muaj mob dab tsi los tuaj, tshuaj muaj ntau na. Ib yam hais tias li no, lub no mas yog lub la xim xyoo no xwb na. Thaij na, nej muaj koob ces thaij os, thaij na, nej muaj koob thaij duab ces thaij kiag. Lub no yog lub xav tam cov tsiaj, cov tsiaj na, cov tsiaj 12 tus tsiaj. Lub no yog lub npe, cov npe na, cov npe, npe neeg nyob ntiaj teb no na. Lub no yog lub qab ntuj thiab hauv ntuj no ne, qab ntuj thiab hauv ntuj no ne, tav ntuj no, laj fab, toob fab, pej fab, xib fab no. Li ntawd lub no yog lub tsuam txwv tes, koj txhais tes no yog ib lub tsuam txwv kaum pis tas yawm saub, txoj kab teg zoo thiab txoj kab teg phem nyob no tag nrho. Lub no yog lub tsuam txwv no tsib hnub, ib hnub tsib lub nyas. Lub no yog lub nyas tam hab, lub nyas tam hab saib mob. Lub saum no yog lub nyas tam hab saib nruab hnub, ib hnub tsib lub nyas ntawd. Li ntawd qhia rau nej sawv daws paub na, thaij tau ho coj mus kawm os, qhia rau nej na, cov no yog cov txuj ci kev cai yawm saub. Ho nim no npe tshuaj na, npe tshuaj ne nws npaum li no ne, nws npaum li no na, nws npaum li no, nws npaum li no mas thiaj kho tau peb na, nws npaum li no. Daim no cov npe tshuaj na, hauv kuab muaj tsuag, hauv kuab muaj tsuag zoo li no na, qhia rau nej os, hauv kuab muaj tsuag kuv muaj lawm na. Ho daim no daim ab tib npais hais tias koj yuav saib txoj hmoo koj yuav saib yam twg. Daim saib txoj hmoo ne npeeg dua xoo xav tas, koj yuav saib yam twg, muaj npaum li no txuj, muaj npaum li no daim lais kas. Es nej tsoom kwv tij sawv daws tus twg ho xav tau thiab xav txawj thiab xav paub los ho tuaj kawm thiab ho tuaj noog ntxiv ho tuaj sib tham na li ntawd os. Es hnub no yog lub 5 hlis ntuj 28, 28 2021. Kuv yog Thoj Thaum Kws Tshuaj Ntsuab nyob rau kheem Xeev Khuam, kuv tus xov tooj yog 0309119796. Ces kuv tus fev ces nej nco ntsoov tias, nej ntaus tias Thoj Thaum Kws Tshuaj Ntsuab no ces tawm kuv kiag, nej xav tham los tau na. Nyob zoo kwv tij na, sawv daws saib sawv daws puas hnov, hnov es cov uas xoob moom zoo npaj siab saib tiag tiag na ces txawj xwb tau xwb li ntawd na.